Audio Jungle. Audio Jungle. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain ól, hás goríyore aziya ekkán dorhari hóbor. Aziya añára zendilla kuccú báiyain de añárar koumore sini nofarer, fura Rohingya hóraf de no, Rohingyar bútore hodún asé hóraf. Íinolla búriyore fura Rohingyare hóraf búri hoi nofaribá. Kiyólla bicí tadatot mare olfo manúic táke, hóraf hár zatot mare asé. Toi uggúa bafottí zendilla fuain beggún hono bála óibo en no, uggúa mattí hono zer fuain hono beggún bála óibo en no, eçe uggúa noóile duwá endilla mane ki uñre nise táke. Toi fura Bangladec ita hóraf no, fura Bangladecor bútore yó kuccú hóraf olfo manúic. Toi ítalla cis yíanore buzíyon. Aziya añí fulla cúrur mare onorare ekkán post daháiyum, picture daháiyum, só onora foto yíanore clear gorí só. Zibá niki ABPN or fulic fucá lodde, yíanor cánor mare añárar Emtehaz báiye clear gorí dibo agoti, yar forete añí hotá hoiyum dui tin cóbdor yíanor cánot. Ítara só aziya thaimor uore ítarare uniform don foille uniform dibo, thaimor uore gan don fore dóile gan dibo, sát don fore dóile sát dibo, ítara ziyán sát, ziyán demand gore, ennan ítarar loiyore fura gore. Toi zedún kotala kotli ókkol kemor bútore ór, ín beggún har zoriya ódde? ABPN or fulicor zoriya ódde. ABPN or fulic egín hóraf, zin niki ítarar nani no, tará hóraf no. Fura Bangladecot mare hodún báiyain de hoódde tuáñra añárar maincóre tomul lagor. Ze báiyain de mane cis yíanore buzí nofaror, zendilla añárar koumor bútore hórafi asé, endilla hár zator bútore, hár koumor bútore, hár familir bútore hórafi asé, gom yó asé. Toi yíanolla búriyore cisgán añára gom gorí buzíyon, ei manúic igíne thiañ dedde hare? Tuáñrar ABPN or fulicore. Tuáñra hóraf de no, ítara hóraf de. Ítarar ham fucá lon no, fucá dedde zagat mare aró dóriyore ítarare sáza don. Kiyólla ítara fucá igín loiyore hodún jan ókkol lor. Hodún maincór zindigi loiyore kélar. Maincór zina haram gorí félaiye ítara. Aziya fucá der hare? ABPN or fulicore. Thiañre goniyore lor. Clear foto yían onora só. Aziya manúic igíne, aziya zedún manúic nirdoc ARSA hoi hoi bade mara dóra gorer. Hono kosuri no gore. Hono zindigit mare bái bái, hono dol no goitto de híndilla báiyain. Aziya cót cót fura félaiye duniyattí ítarar zoriya. Yían aziya Bangladecor sorkarottí fura onarattí action longán bicí zoruri óiye ei fulic igínore. Fulic igíne nizor okatore cross gorí, limit cross gorí aziya katel ókkolor fúañti aziya uggúa insanore kotol goron, fura insaniyotore kotol goron. Agar insaniyotor torfore zodi báfa za de óile ítara ze fucá gín lor, ze rokom gín lor, ín Bangladecor uñrot zagat mare honikiyó hoi no fare, bout zone hotá yían hoiye. Shobbir bái, tuáñrar manúic ókkole zedún report ókkol der, ín ekkán uddá Bangladecor Sheikh Hasina hásé no foóñse, zibá Prime Minister asé, íbar hásé no foóñse cis igín. Añára request gorí de ki cis yían onora foto yían loiyore onora clearly só fulic honnín. Fulic igíne aziya ei am public ín loi boiyore fucá lonor motolob ki? Ín aziya boro boro rokom donor motolob ki? Tuáñra fucá loibá de, tuáñra gormentottú loibá de, tuáñra gormentor sor ókkol, gormentor sori goró de, duniyat mare hár decót mare fulice nizor zimmadarire niba. Tuáñra nizor zimmadarire niniba, tuáñra aró goiyáke fura decór bodnami goror, fura mane ki publicor bodnami goror. Yían tuáñrar ei gandi hárkotor zoriya, burai hárkotor zoriya, aziya tuáñrar nani department or mare uniform finné de ítara dó córminda zahir gorer. Ítalla só, zedún jan marer, zedún kotol gorer aziya tará, ei RSO zibá niki tonzim asé, nam zin niki ehón nam lagaiye, mor báiyain ól, nam kiyólla dóra za de óile, nam dórile manúic uggúare fehecan gorón asán, zendilla niki nam sára manúic nái, héndilla manúic igín honnín, zine thiañ der manúic ín hoçiyar manúic, hon tonzimor manúic, zin niki Mahasor manúic, Nobi Husinnor manúic, IPR manúic, zin niki Munnaiyar manúic, zin niki Nobi Husinnor manúic, zin niki RSOr manúic, ze ítara, ítarare boro boro rokom der, aziya ítara burai am, burai ham ókkol, aziya yaba ókkol, kotole am ókkol, zulum sitam ókkol, human traffic ókkol, beggún ítarare hátot loi fucá diyore hár ekkán ham zodi gorí fare de óile, Toi ei manúic ín honnán yíanolla nam dóra zadde, ehón nam di félaiye ezzone ekkán ekkán, hár zone ehón burai hárkot gorér, ham gorédde tará, burai gorédde tará, kotol gorédde tará, zulum gorédde tará, human traffic gorédde tará, aziya hár ezzonoré mane ki pressure dedde tará, aziya foicá dedde yó kanunoré tará, aziya ta bol dahádde yó tará, shoot gorédde yó tará, aziya zar zetonot mare maitto mone hoó, maredde yó tará, aziya bazar háre, Arkan Rohingya Salvation Army re, zibá na honíkkar hálot da zalot naza, zibá apnar zagat mara asé, zibá moidanot mara asé, zibálla honó bada nai. Yían fura koumottú sinan foribó, zine sini nafarór mor báiyain ól. Ítallai só onora foto yíanor gongori onora só yían Bangladecor Sheikh Hasinare añárar ma Sheikh Hasinare añára request gorir, appeal gorir, onora joldittú joldi e zalim iginore onora saza diba de yían. Aziya ite foicá lonor zoriya fura insaniyotore hótom gori felar. Hodún foicá der, uggúa zan maron, fura insaniyotore maron. Aziya noóile só, onorattú beton loi bade aziya, ítara beton hontíyo lor. Inor, ine aziya sán no dito, kem aziya cántit táito, aziya maa boin cántir sáte, sukunor sáte gúm zai faitto, maa boin aziya kúci háli zindigi gorí faitto, nizor wotonor mazé kúci kúci loiyóre wafes zai faitto, aziya ze hárkot ókkol gorér, ítara foicá loiyóre gorédde. Yíanor cáne mare fottí Bangladecor sorkarottú yó sinan foribó, Bangladecor public garami ókkolottú yó sinan foribó. Só tuáñrar zin niki zimmadar ókkol asé, zinore rakwal goríbillai, raccák goríbillai diyé, tará aziya kengori raccák gorér. Inna raccák gora. Mor báiyain ól, hámica hoó tuáñra, añára tuáñrare tomul lagar, añárar koume tuáñrare golot nozor di sar, no fura tuáñra hóraf de no, tuáñrar ehsán beci asé añárar hañsé. Añára yían di no fari ehsánor bodola, yían dibo de sirif jaza, jaza de saza duniyat de de no, ahératot mare de de. Yían tuáñra añárar Allar waste zodi agar zodi ehsán goijjó de óile, yíanor jaza kal kiyamotor din tuáñrare Allah pake dibo. Ítallai aziya koum ibáre zulum gorédde, zigine nizor zimmadarire, nizor daittore adai no gorí, aziya kengori zulum gorér, zine uttor dór no sine de híndala, nizor nam no sine de, nizor baf no sine de, zonom no sine de, híndala najaizor koum ókkol loi aziya sát diyóre hodún kotala kotoli ókkol gorér, hodún got ókkol alok gorí felar, hodún mattú fuain alok gorí felar, hodún baf ókkolottú fuain alok gorí felar, hodún báiyain ókkolottú báiyain alok gorí felar, fuaindóttu baf alok gorí felar, bafottú fuain alok gorí felar, in beggún e háiwan ókkole, zin najaizor olat ókkole, zibá niki Kuran edde hádisor hélaf zaibo, ibá loiyóre, kafir loiyóre, hono bec kom nai, ze niki kotol gorí farer de óile, zite cirik gorí farer de óile, kotol gorí farer de óile, cirik gorí farer de óile, híte kafir no bade kengori mumin óibo? Aziya ine nizor baf no sine, nizor woton no sine, nizor hók no sine, zulum no sine. Zulum gore de ite honodin zulum ki de yían te no sinibo, zedin tar uore cikar óibo, hédin te sinibo de. Aziya tattú foicá don foitto de APBn or fulicore, aziya tattú foicá don foitto de tar fulic ókkolore, tar nojowan ókkolore, Rohingyar fuaindóre, aziya Arkanor zobinot mare, kafer ókkole zulum goijjé de inor bodola loibillai. Aziya te háram koror fua zodi noito, najaizor olat zodi noito, itara foicá in no dito, aziya itara nizor cúddor mare maran no dito, nizor cúddor fuare maran no dito, Rohingyare Rohingyar áte maran no dito, in najaizor fuain noile, in kengori insanor fuain óilo? Mor báiyain ól, sai aró fúni sai, añárar báiye ki hoór. Acá gorí de mor Rohingya zati bái brother ókkol, ma boin ókkol bekkún aram asó, alhamdulillah. Allah taala añárar báiyaindóre bekkún aram rakó, dua gorir. Añí onorar bái Imtiaz Arkani, baki bekkún dua goriba. Ehón hóbor loi mi báiyain ókkol. Ottún hái félai lekí de. Koumore maribállai, dóribállai, haçibállai, dahati goríbállai góille de ARSO tin zonore hátiyar sóho dóri félaiye de yián August 4 tarík 2023 cúkkurbar din. Bangladecor Cox's Bazar eriyat Ukiya townot táki de refugee camp or mazé hátiyar loiyóre koumore maribállai, dóribállai, dahati goríbállai ziín niki ARSO dái tin zon góille de yián 14 APBn fulic ókkole dóri félaiye de yián hóboror mazé zanai diyé. Ar ziín niki kemor loncur ókkol asé, APBn fulic ókkol de asé, góille de Camp 6, Camp 7 or ziín niki loncur apui ókkol asé APBn fulic. Tará de asé, ziín niki ARSO tin zon rastar mazé gúrafira gorédde héçe koumore maribállai, Rohingya zatire furaibállai, dahati goríbállai, akrain goríbállai buliyóre ARSO tin zonore de asé hátiyar sóho dóri félaiye de yián fulicor torfóttu zanai diyé. August 3 tarík, August 3 taríkkar din, ziín niki ARSO uggúa bodda dái de asé, ziyán niki Camp 6, Camp 7 or mazé bicí de asé ARSO ókkol góille de yiáno zanai diyé. Ar ziín niki dóri félaiye RSO tin zon ziín niki kemor máde góille. Ér de asé ezzon táke de kemp 6, íbar nam óilde Abdul Hácim. Ar uggúa táke de kemp 7, íbar nam óilde Nurul Amin. Ar uggúa táke de kemp 5ot, íbar nam óilde Komrul Háson. Étarare de asé dóri félaiye de yían zana giyé. Ar ziín niki 14 APBn fulic ókkol de asé, ziyán niki kemp 7, bolok G7. Arekkán óilde kemp 6, bolok D máde. Loncur ókkol ziín niki 14 APBn fulic ókkol asé, tará de asé kemor máde gúrafira goijjé de yíano zana giyé. Ar ziín niki RSO ókkol de asé Ruáingaré maribó de, Ruáingaré maribólla góli de héen thaimor máde ziín niki 14 APBn fulicor zimmadar, zibár nam niki Muhámmod Amir Hámza, zibá niki asé, híbar torfóttu hóbor ó zana diyé. Ar ziín niki kemp 7, kemp 6 or máde ziín niki RSO becá becí góille de yían hóbor faiyóre 14 APBn fulic de yían hoiyé de. Ar ziín niki maribár cómor máde, maribár thaimor máde, akreng goríbar thaimor máde RSO tin zon étarare dóri félaiye de héçe uggúa de asé dhoóñr hátiyar faiyé, ar de asé hátiyar íbar máde guli ókkol faiyé. Ar tará tin zonottú de asé guli asé, étarar de asé gulir dana yó asé de yíano zana diyé, ar tarare de asé fúañre fúañre dóri félai de yíano hoói diyé. Aró hoódde rifuji kemfor máde hátiyar dóijja parti zibáye niki maincóre zulúm goré, dahati goré, mari féler. Raite dine Allar din sára dette ziín niki mari féler, Bangladecór rifuji kemfor máde íin óilde RSO, Sela Mahas, Nobison Group, Monna Group. Hotá buijjó né bái ókkol? Ar ziín niki Bangladecór rifuji kemfor máde RSO de Sela Mahas, Nobison Group de asé anating goijjé fán. Ki hoiyé de? Anating goijjé fán, kemfor de asé dimokrasi faiyé fán gorí de asé tará ki goré? Maincóre kotol goré de yíano, guli mare de yíano de asé zana diyé. Ar ziín niki rifuji kemfor máde ARSA asé buli hoiyóre, hotá buijjó né bái ókkol? Ar ziín niki ARSA ókkol asé, tará de asé kakoi goré de yíano, sáf sutára gorí zana di félaiye. ARSA hodine de asé kemor máde, honó hálotor máde Ruáingaré zulúm nogoré, Ruáinga nomare de yíano hoói diyé, ar Ruáingalla buli de asé Arkan State or máde ARSA hodé íba de asé jihad gorér Ruáingalla buli. E hoiyó. Hotá óilde eddúr bái ókkol, onorá eddúr buzí faijjó buli acá de ummid gorír. Hás gorí mor bái ókkol, onorá futtú uggúa bái ende báfi sóobar. Kemor máde hontará zulúm gorér, kemor máde hontará manúic kotol gorér, kemor máde hontará dahati gorér. Kemor máde asé, éilla mabóin ókkol gúnzane hotá hás zoriya, onorá futtú uggúa bái ende báfi só. E hotálla buli hoiyé de, aij foijjonto asé añára ziín dahait ókkol asé, munafek ókkol asé, tarár fúañti sáñt dir. Aijja añára ARSAr hákikot nobuzíyoré, aijja taráre añára de asé hóraf hoóir, galai gorír. ARSAr hákikot ki zano bái ókkol? ARSAr hákikot onorá kessú nozano. Aijja ARSAr hákikot zainta, galai nogoittá, aijja taráre de asé onorá bura estemal nogoittá. Baiththá hotá, ARSAr hákikot ki hoilé, étara de asé ziín niki ARSA ókkol goillé Arkan State or máde tarár hákikot ki hoó faro né? Sirif mabóinor bodola lobollá, Arkan State or de asé Ruáingar goríbollá, nizor decór máde azadi sáñte soli faribálla, nizor decór máde de asé Mog Bormar lati hái noforé fán, añárar dec añáráre loi dibollá buli aijja ARSA hodé íba Arkanor máde jihad gorér. ARSAr hákikot yían. Baiththá hotá, étara ham óilde Arkanor cádin gorón, Arkanoré de asé ki gorón? Añára Ruáingaré, Ruáingar kobza gorón, Ruáingar dec giros goron. Acá gorí mor bái ókkol buzí faijjó buli. Allah APBn fulicoré, Bangladecor sorkaroré Allah taala de asé hedayet diyoré, Allah taala rahám diyoré. Ziín niki nahók dahait ókkol asé, sur ókkol asé, 45 bosór, 50 bosór zetará niki koumolla ham nogoré, dana bekcá goríyoré, koum fúraiyóre, e ham adde Allah taala de asé taráre hálak goríbo. Beca beci cukriya, macállah, añárar Imtiaz báire, macállah, beci cúndor gorí hoói diyé, onorá bái ekkán post hóboror babote hotá hoói diyé onoráre. Toi hás gorí añárattú golot edde sóiyi fehecán gorí faran foribó. Allah taala toufik douk beggúnore sóiyi edde golot fehecán goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára request gorí dé ki Bangladecor public ókkolore yó, zibá hóraf íbaré hóraf hon foribó, ziín fura koumor añára hóraf hoi no farim, zibá zulum gorér íbaré zulum gorér buli hon foribó. Tolla añárar koumor bútore asé hóraf, hár zator bútore asé, maa bafor bútore yó foijjé endor dormiyanot mari asé. Allah taala buzíbolla toufik douk sóiganore. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.